Puithiam hnaṭuannak a tumpi 20. Thungai lotu pawl cawhnak. Israel mi hnenih than dingin Bawipa in Moses hnenah hiti in a sim: Nanmah lakin siseh, nan lakih a um ramdang mi pawl lakin siseh, Molek khuazing biaknak ah a sungsuak fa a petu cu Israel mipi in lungto in dengthat a si pei. Molek khuazing hnenah a fa a pe ih ka puanthlam a borhhlawhter ih ka hmai thianghlim a thiangsia ruangah amah cu ka hnong pei ih ka minung ah ka siar nawn lo ding. Sikhalsehla Israel miphun pumpi in cupa ih tuahnak cu an umsan men ih that loin an zuah a si ahcun cupa le a sungkhat hmuahhmuah cu ka hnong ding. Cuih tlunah Molek khuazing biaknak ah cupa hnenih a telmi hlawhhlang phun pawl hmuahhmuah cu keimah hrimhrim in ka hnong ding a si. Cu pawl cu ka minung ah ka ruat nawn lo ding. Mithi thlarau a ko thiamtu pawl le tinzoh thiam pawl a lengtu cu keimah in ka hnong pei ih ka miphun sungah ka siar cih nawn lo ding. Ti thianghlim aw uh, ziangahtile keimah cu Bawipa nan Pathian ka si. Ka daan thlun uh, ziangahtile Bawipa ka si ih a lo thianghlimtertu cu keimah ka si, a ti. Cuih ih tlunah a tanglam ih daan pawl hi Bawipa in an hnenah a pe: A nu siseh, a pa siseh, a camtu cu that a si pei. A nu le a pa a camsiat ruangah a sualnak thisen cu amah ih lu parah a thleng a si. Mi pakhat in midang nupi a sualpi ahcun ṭaangṭawm sualnak a tuahtu nu le pa an pahnih in that an si pei. A pa ih nupi pakhatkhat a sualpitu cu a pa a mualphoter ruangah an pahnih in that an si pei. Anmah ih sual ruangah an thi a si. A fapa ih nupi a sualpitu pa cu a sualpimi nunau thawn that an si pei. Sungkhat sualpi tahratin thil borhhlawh an tuah ruangah an thih cu an sual man a si. Mipa pakhat cu a dang mipa pakhat thawn an pawl awk a si ahcun thil fihnung an tuah ruangah an pahnih in that an si pei. Anmah ih sual ruangah an thi a si. Mi pakhat in nupi a ṭhi ih a nupi ih nu khal a ṭhit fawn a si ahcun thil borhhlawh an tuah ruangah an pathum in meisa in urthat an si pei. Hi bangtuk cu nan lakah nan umter lo pei. Mipa pakhat in ṭilva a pawl a si ahcun amah le cuih ṭilva cu that an si pei. Nunau pakhat in ṭilva pawl ding a zuam ih an pawl awk a si ahcun amah le cuih ṭilva cu that an si pei. Anmah ih sual ruangah an thi a si. Mipa pakhat in a farnu asilole a farnu seu a ṭhit a si ahcun misenpi hmaiah ningzah le mualpho in tuah an si hnuah Israel mipi sung ihsin dawihlo an si pei. A farnu a sualpi ruangah hremnak a tuar a ṭul a si. Nunau pakhat nunau daan a neih lai ah mipa pakhat in a pawl a si ahcun thil thiangfai le thiangfai lo hrang ih daan a um an bur ruangah Israel mipi sung ihsin an pahnih in dawihlo an si pei. Mi pakhat in a ni a sualpi a si ahcun thil fihnung an tuah ruangah an pahnih in hremnak an tuar pei. Mi pakhat in a paseu ih nupi a sualpi a si ahcun a paseu ih hmin a siatter ruangah an pahnih in hremnak an tuar pei. Fa nei loin an thi pei. Mi pakhat in a unau ih nupi a ṭhi ahcun rocotu fa nei loin an thi ding. A thiangfai lomi thil an tuah ih an unau hmin an siatter a si. Bawipa in ka lo thlenpinak hi ram hin a lo hnong lonak dingah ka daan le ka thupekmi hmuahhmuah cu thlun uh. Hi ram nan lut theinak dingah hi ram ihsin ka dawimi khawvel pawl ih cin le daan cu thlun ve hlah uh. An thlunmi thil ṭha lo pawl in i ning tuk zo a si. Sikhalsehla hi ram cawhnawi le khuaitizu a luannak ram cu nan luah dingah ka lo kam zo vekin nan hnenah ka lo pek ko ding. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si ih miphun dang pawl thawn rawi loin um dingah nannih cu a hrangte ih ka lo retmi nan si. Cuti a si ruangah vate siseh, ṭilva siseh, a thiangfaimi le thiangfai lo cu felte in thleidan nan thiam pei. A thiangfai lomi vate le ṭilva cu nan ei lo pei. Sa thiangfai lo ka ti zomi an si ih nan ei asile mi thiangfai lo ah nan cang ding. Mi thianghlim nan si pei ih keimah lawng ih ta nan si pei. Ziangahtile keimah cu Bawipa ka si ih a thianghlimmi ka si. Keimah lawng ih ta nan sihnak dingah ramdang mi pawl thawn rawi loin a dangte ih ka lo retmi nan si. Mipa siseh, nunau siseh, thimi thlarau a kotu pawl le dawithiam pawl cu lungto in dengthat an si pei. Hi bangtuk a tuahtu cu anmah ih sual ruangah a thi an si, tiah a ti. Puithiam Hnaṭuannak a tumpi 20.